se wi siyuck ke on lowos an, pa Kuloh ma luhlahp pacl se kuh ke on lowos an. Pacl se inge kuht ac fah aolah nuh ke pacl in ahkuhtweyac. Wi sang kuloh nuh sin God ke ma wo lasr, pacl wo mihslac luhn God kuht puhlakihn yohrohsr, wi kuh luhn mahno ma pacna kuht kuh in tuhkuh nuh in kucl sel ke ao se inge. Akihlen kowos nuh kwewa mwet kol luhn church, mwet kol luhn etawi, mwet lasr nuh kwewa ke community se inge, nuh ke church se, etawi se. Sie yot in moul suc ac fah wacngihn auli kac. Ke nga srihke ngan porongo sramsram lal Lay Minister Philip, Ma nga nuhnkuh muh yohk srihpac, fal in oasr yohrohsr ke pacl se inge el ahkuhtweyac tari. Tuh nga luhngse weluhl ke srihpen nga liye muh yohk srihpac pac mwe lutlut uh, kuht in kuh in lohacng nuh kac in ahkkweye kuht mweyen oacna ke fahk uh, pacl uh koluk. Finne fahk nuh sesr muh kuht oasr ke state sahflah. Mwe nuhnak inge wo in kuh in ahkkweye kuht. Wacngihn pac sie inkacnek sahyac kuht kuh in konwacack. Finne fahk muh pa inge yot se ma use moul nuh sesr, moul engan, moul mihslac, insewowo ma pahtpaht, pa kuht enenuh kuht in nuhnkuh. Oacna ke mwe rit ahkkahlwemye, mwet kol el ahkkahlwemye pac tari tuh ngan kalweniyac mweyen nga muh yohk srihpac. Nuh sin mwet luhlahlfongi nuh kwewa kuht in etuh lah ke kuht fihliyac luhlahlfongi lasr nuh sin Jisus, Paul el ahkkahlwemye ke mwe rit se inge nuh sesr kuht in etuh lah kuht ac fah wacngihn mwekihn pacl kuht mwekihnlac kauli in moul lasr fin facluh se inge. Mweyen luhlahlfongi lasr kuht sang mihsenge. Kuht fihliyac ke yot in moul se inge. Pa nuh ke el ahkkahlwemye, Isaiah el ahkkahlwemye ke sapta 28 fuhs 16, ip se met, pa el fahk muh nga likiyac sie pwelucng in Zion. Pwelucng se inge, kuht etuh lah oacna ke mwet kol el fahk, ma kom fin fihliyac luhlahlfongi luhk kom fin pwelucng se inge, fin yot in moul se inge, wacngihn ma ac kuh in mokle kuht. Kuht finne muhta ke acn se ma arulacna yohk fosrngah kac. Tuh lwelah mwe nuhnak se inge nga arulacna engan kac, fal nuh sihk, ke nga wi kowos muhta ke acn se ma nga oacna mwet se nuh kac. Ngan ahkfototoyeyac nuh ke yot in moul se. Mweyen el fahk muh mwet luhlahlfongi ma sruokyac kuh ke sang nuhnak lal luhlahlfongi nuh ke yot se inge, ac fah wacngihn pacl eltahl tikuclkucl in moul lalos. Wacngihn pacl kuht ac tuhfah mwekihnlac ke ma kuht oruh, kuht fin orekma nuh sin God. El ahkkahlwemye pac fuhnelos suc srackna wacngihn luhlahlfongi, srihklac luhlahlfongi la, elos ac tikuclkucl. Yot se pacna inge, ma nuh ke mwet kol el fahk, pa ac sang tikuclkucl nuh sesr. Pacna nga kuloh nuh sin God, mwe nuhnak wo, fal nuh ke pacl uh, ac fal pac ngan kuh in nuhnkuh, sifilpac ahkfototoyeyuck, ma nga oruh, ke nga lohng lah sie yot in moul se ac fah wacngihn auli kac. Kuht nuh kwewa finsrak sefanna. Inkacnek luhk ah, pa nga kom fahsr ke facluh se inge, sulaclah luhk kom uh fin pwacye, fin fal nuh ke ma sruhmuhnyuck inge, wacngihn auli. Engan, moul insewowo, ma pahtpaht. Kuloh ma luhlahp ke mwe lutlut wo se nga wi kowos ke kaho se inge in kuh in ahkkweye pac ke moul in luhlahlfongi. Kuht pruhe ke mwe lutlut uh. Kuloh ma luhlahp God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao. Luhngse lom, pwacye lom nuh sesr, kuhlwacng, pahkotwen, kuht puhlakihn nuh ke pacl se inge. Kom tiac tui in use kahs wolacna lom, kahs in moul, suc arulacna fal in ahkkweye kuht ke kuht moul in luhlahlfongi. Muhta fin facluh se inge, kuht nuhna etuh ma ac tiac fihsracsr nuh sesr. Na pa nuh ke kahs uh sifilpac tuhkuh nuh sesr in kuh in ahkkweye kuht, kuht in sruokyac kuh luhlahlfongi lasr ke yot se inge. Na kuht etuh fah puhlakihn mwe engan, mwe insewowo ma pahtpaht. Tari lah ke kom sang nuh sin mwet kol lasr ke ao se ingacn, elan kuh in use kahs muhtahl wolacna lom in kuh in sruhmuhn nuh sesr. Ac ke kuht eis ke pacl se inge lwelah ma inge in oan yohrohsr, kuht in kaprein kuht, orekmakihn in kol kuht ke moul in luhlahlfongi lasr in facluh se. Kuloh nuh sum ke ma inge nuh kwewa, kuht suk mwe enenuh mwe pruhe lasr sum, luhlahlfongi kom, kom ac fah wi kuht. Ke inen Jisus suc Leum ac Mwet Lahngo lasr kuht pruhe. Amen. Luhngkuhlwacng, pahkotwen, ac mihs nuh sin God Pahpah, wi sie sin sie luhn Nguhn Muhtahl, fah wi kowos, karihngihn kowos, ahkinsewowoye kowos nuh kwewa, inge nuh tok. Amen.